Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klum kiăng mơi, kiăng mơđung tơlơi yet lĕ, ba hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi dŏ anih ta ƀuôn bơi, mơ̆ng anih Thái Lan. Anŭn mông anai mơi hơ̆k mơak abih bang sem ih thêm lăng, ră ruai, laih dơ̆ng mơđung pha mơnuih brơi thâo lu kơ ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi dŏ anih ta ƀuôn kơ bơi hmâo ta gơ̆t ôh, mơi kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ta dŏ ngot hning. Mơi kiăng djru bơi, ayŏng adơi plơi pla ta đa dŏ sang krư̆ mơnă, laih wơ̆t ană dra, ană dăm ană dra, đa lu ngă hlŭn Yuan, đa sĭ čar adih, sĭ čar anai. Yua anŭn yơh kơ mơi ră anai, kơ mơi dŏ ƀơi anai, mơi hmâo mơnit mông, tơm ƀiă mông, ƀiă mơnit. Mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, hmâo anăn rup, laih dơ̆ng mơi ba nao ƀơi anih tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă, anih čar tač rơngiao ñu hmâo trŭn mŭt tơma hrŏm hơbĭt. Laih tui sem lăng kơ mă bruă rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dêga ta dŏ kơnăp tap, rơngot hning, lŏm ta kơ tơlơi dơ̆ng lan. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi, ră ruai hiư̆m pă ƀing ih dưi ngă bruă kơ tơlơi anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, abih bang bruă. Tŭm klum ƀing ta ta dưi ngă sel đôč yơh. Samơ̆ mrô sa ƀing ta anăm đing ôh bruă hơget ih mơ̆ng ngă laih. Tơdah bruă ta ih ngă ih đing. Tơdah bruă ih pơmĭn ih huĭ. Tơlơi anŭn ih ƀu dưi ngă sa mơta lơkơt ôh. Yua anŭn tơlơi anai yua tơƀơ̆t, yua hơget kơ mơi dưi mơđung, yua hơget mơi dưi ngă, yua hơget mơi dưi pơhiăp, mơi thâo. Bruă ƀu hmâo plăm ƀlŏr, hmâo sua lŏn, pô dih mă lŏn čar anai ôh. Yua dah mơi rơkâo abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, ră anai nao tơlơi kơpă. Lŏn ia, hma pơdai, čư̆ čan, čroh hnoh kơ ta pô. Yua anŭn kơ mơi dưi sŏng dưi ngă. Wơ̆t khă dah ñu plư, ñu kiăng ngă, kiăng mă kơ mơi, kiăng pơdjai kơ mơi, kiăng lŏm ta ñu ngă mơneč kơ mơi samơ̆ ƀu hmâo huĭ, hmâo ƀlơ̆ng kơ tơlơi anŭn ôh. Ñu kiăng ngă lĕ kiăng mă, lĕ kiăng plư anŭn kơ bruă kơ ñu. Pơ bruă pơhiăp, bruă pơđung, bruă phŏng tơlơi soh tơ ñu, bruă čih anăn tơ ñu ngă sat ană ƀuôn sang Dêga anŭn kơ bruă kơ mơi dưi ngă. Ih thâo laih tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ñu ƀu hmâo lui ƀơ̆ ôh ñu ngă kơ ih. Samơ̆ tơdah ih thâo kơ ñu ƀu hmâo lui ƀơ̆ ih kơdŭn, tơlơi anŭn ih djai mơ̆n. Bruă lŏn čar ñu ƀu thâo hlŏp, ƀu thâo ngơr ôh met wa. Bruă ih nao hmâo hma thâo, ih ƀu anăm čik ih pơdơi gơ̆. Ih ƀu anăm rơbat ih pơdơi gơ̆. Samơ̆ kơ bruă đĭ čar ih ƀu dưi pơdơi ôh. Yua hơget lĕ ih ƀu dưi pơdơi? Grăp hrơi mông tăm yơh ñu dŏ mă ană tring ƀuôn sang Dêga ta. Dŏ mă krư̆ anai čăm piêng lu bruă ñu ngă ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ kơ mơi pă čar tač rơngiao anai. Ƀing pơ Mi dih ñu dưi tơm tơlơi soh mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n ayŏng adơi met wa ta. Đa ñu kơ tơm kơ truy nã. Ih ƀuh mơ̆n. Tui mục sư Aga ñu truy nã mơ̆n. Ama Čăm gơ̆ ñu truy nã mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Ƀing gơ̆ đuaĭ mă mơ̆ng thŭn 2004 dih laih. Samơ̆ kơ anai hă anai lŏ truy nã mơ̆n. Dŭm bruă ñu ngă anŭn, ih ƀuh yơh. Mưu kế Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ ñu mơdĕč mơdar mplư kơ ană ƀuôn sang, ñu iâu dân đe, brơi ană ƀuôn sang anăm hmư̆ ôh ƀing mơ̆ng rơngiao. Yua dah ñu huĭ pơmă, abih bang ană ƀuôn sang ta ñu ƀu huĭ ôh phao kơtuang. Ñu ƀu huĭ ôh tơlơi čăm piêng. Ră anai ñu huĭ kơ tơlơi ta pơđung tơlơi soh tơ ñu anai yơh ñu huĭ. Yua hơget lĕ, ta pơđung tơlơi soh anŭn lĕ ƀu djơ̆ hơpŭ lŏn čar Việt Nam ôh mơ̆. Tar ƀar lŏn ala anai thâo kơ bruă ñu ngă. Pơ tơdah ih djă phao mă hơbĕ ih pơnah mă đôč djă kơnong, mă tơdah djă bom ih pơtuh mă hơpŭ plơi hơpŭ čar ih mơ̆. Samơ̆ tơdah tơlơi pơhiăp ih anai hiư̆m pă. Djơ̆ mă hơpŭ plơi mơ̆, tar ƀar lŏn ala mơ̆, kơ tơlơi soh ñu. Yua anŭn ñu huĭ. Pơhiăp ñu lĕ apui. Thâo hmâo asăp ôh. Jing ñu ƀâo. Tôm klôm lŏn ala. Yua anŭn ñu huĭ pơmă. Yua tơlơi pơtuh lŏn čar tơpơngư tơlơi mơ̆ kơpă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơ ñu ngă. Ƀu djơ̆ kơbiă kơ ta pô ôh. Ta tơ kâo pô, lu ayŏng adơi ta đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar đăp čar. Ƀiă mơnuih đôč hmâo hră sang hră met wa. Kâo yua kâo dưi lĕ yua kâo mưn kâo ƀuh laih. Ƀing khăp lŏn čar hmâo sang hră ôh ƀiă đôč. Samơ̆ tơlơi kiăng lŏn čar djơ̆ mơ̆, yua kơ ƀing rơgơi kơnuk kơna hmâo. Ƀing kiăng lŏn čar yua ƀing sŏng. Ƀing kơtang, ƀing khĭn. Dưi kiăng lŏn čar. Khă dah ñu rơgơi tơ mơ̆, đại học lớp 12 tơ mơ̆. Đại học anŭn, đại học anŭn tui đại học kơ Yuan tơm anŭn. Kơnơ̆ng ñu thâo mă bruă kơ arăng đôč, ñu ƀu ngă bruă kơ ñu pô ôh. Huĭ dah kơ lĕ ƀu djơ̆ ôh, ƀu lĕ ană ƀuôn sang ta pơñen lăng, wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t tŭ pơ anŭn lŏn čar Việt Nam dih. Ih pơñen lĕ yơh. Djơ̆ lĕ. Ih ƀuh mơ̆ hă? Lu mơ̆ mơnuih ƀing rơgơi, kơnuk kơna ñu dưi ngă djă bruă lŏn čar. Hơdai ƀing mơnuih arăng ih mơ̆. Mơnuih ñu mă akan, mơnuih ñu buih ƀơ̆ng kơ hlăm đôč yơh. Tăp năng čih anăn kơ pô kăn thâo lĕ. Ih ƀuh. Samơ̆ dưi ngă bruă kơđi čar. Thâo khăp kơ ƀôn sang. Pơ ƀing rơgơi anai hiư̆m pă, ñu mă bruă, ñu ƀu mă bruă ƀôn sang, ñu mă bruă kơ ñu pô. Ñu mă bruă kơ ayŏng ñu, mă bruă kơ adơi ñu. Mă bruă kơnung djuai ñu đôč, ñu ƀu mă bruă mơnuih ƀôn sang ôh. Ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng, wơ̆t ƀing thŭn tha laih. Ñu thâo bruă, ƀu djơ̆ ƀu thâo, ñu ƀuh, ƀu djơ̆ ñu ƀuh. Ñu huĭ kơ djai. Ñu huĭ kơ tleh, huĭ kơ kơnap. Ih ƀuh. Yua anŭn bruă ƀu thâo jing ôh. Samơ̆ rơnŭk ta anai thŭn blan ta anai hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆. Arăng brơi kơ tơlơi kơtang ta čă phao, djă rơbŏk. Hmâo pran jua nao taih Yuan, nao pơnah Yuan, nao koh Yuan, hmâo mơ̆? Hmâo. Rơnŭk anai, rơnŭk anai Yuan ƀu iâu thời bình. Ƀu djơ̆ thời chiến ôh ta anai, anai ta rơnŭk ta anai thời bình. Thời bình anai hiư̆m pă, nao hăng tơlơi ngoại giao anai, nao hăng tơlơi pơčrông sai, nao hăng tơlơi pơkơdah kơ tơlơi soh đôč. Tơdah ta nao thời chiến anai, anai ană ƀôn sang ta hmâo hơdip sui djai laih. Samơ̆ rơnŭk anai arăng ƀu brơi ôh kơ tơlơi anŭn, arăng bật đèn xanh tơ ih ôh. Brơi arăng nao hăng thời bình, thời bình anai lĕ jing nao hăng tơlơi đăp năng, samơ̆ pô ƀai ngă sat pô anŭn ñu či nao bưp tơlơi rai yơh. Nao hăng tơlơi đăp năng lah, lu mơnuih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ wơ̆t pul kơ NATO, arăng kơñăm mă bruă. Anŭn mơi ka ƀu lĕ ôh tơlơi blah mơ̆ng anai pơ anăp samơ̆ ih sem lăng hlâo dơ̆ng ƀing Yuan anai lĕ ñu ƀu hmư̆ arăng ôh. Ñu ngă rơgao tơlơi soh. Rơgao tơlơi phiăn arăng hmâo dưm laih, kơnưl hmâo dưm laih, arăng khŏm prai tơ ñu. Djơ̆ mơ̆ ih pô prai, arăng ta ƀu hmâo kiăng prai tơ ñu ôh. Dưm đĕč dar, dưm tơlơi ñu plư arăng ƀai pơit. Hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô. Wơ̆t công an, anăn ñu xã ñu. Laih dơ̆ng wơ̆t Jrai ta mơ̆n sĕ mơ̆. Hơnai dưm Jrai ta lĕ mơi dưm pih pang bruă anăn ƀing ñu ngă. Hlơi ngă, thâo hlơi thâo khăp ƀôn sang. Hlơi ƀu thâo khăp ƀôn sang, ñu hmâo anăn pih. Samơ̆ mông anai, mơnit anai, tơdah ñu thâo plih. Ñu mơdơi. Laih či hiam kơ ñu pô, hiam ană biă kơ ñu pô, hiam ană čô kơ ñu pô. Pơ tơdah ñu ƀu thâo plih ñu dŏ kơtưn. Ñu dŏ ngă kơtang mơ̆ hiư̆m pă. Mơ̆ng anai pơ anăp ană biă ñu anai yơh. Yuan iâu ba đời kah thâo djru kơ bruă ƀôn sang. Gơ̆t dram gơnam ñu hmâo kiăng tơlơi phiăn arăng mă bruă anŭn. Rơnŭk ñu mơdrŏng hăng Yuan dram gơnam arăng či mă đuaĭ abih. Ƀơi rơnŭk ñu ƀun amăng tơlơi rơnŭk ta tơlơi tap anai, tŭ dơi arăng či pia kơ lĕ hloh kơ anŭn dơ̆ng, Yuan pia gấp đôi. Anŭn ñu ƀôn sang. Anŭn ƀing ih đăm rŭng răng ôh, đăm ngut hning ôh, ƀing mơi ană kơnap ƀu dưi ngă bruă đĭ čar, hmâo sa ñăm ƀơ̆ng. Čang jai ih tơnap yơh, tơpul ta ngă hma. Mông ih nao čă rơbŏk, djă thŏng ih nao čŏng tlê, čah čơnah. Đa rơka tơŭt, rơka tơngan, rơka sơđeng, đa lu mơ̆n pa, ngă hma. Tơ hma ih pla laih čŭ puă laih hiư̆m pă, ih tleh mơ̆. Mông anŭn ih mă kơ yơh. Rơnŭk bruă kơ ta anai hmâo pha rơ̆ ôh. Hrơi ta anai tui ƀuh mĕt wa, ƀu djơ̆ ƀu tui ƀuh, ƀu djơ̆ tui rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo. Rơnŭk ơi yă đưm hlâo kơ djai hĭ đôč. Tui phu biăn lĕ hlâo, ih ƀham ñul. Lĕ kiăng đơi tlôn dơ̆ng wia mơthom kơ kơsor, ih ƀuh mơ̆. Hlâo abih tơlơi hơdip kơ tơlơi rơngai kơ ƀuh. Rơnŭk ta anai yơh ƀuh tơdah ta tui gir. Ƀing ih anăm kiăng tơ kơ prăk Yuan ôh. Rơnŭk anai Yuan ñu thâo laih. Ñu ƀu tui hăng ta ôh, laih dơ̆ng ñu plư. Ayŏng adơi ƀôn sang ta kiăng djai hrŏm kơ ñu hiư̆m pă. Ñu tuh nao prăk anai. Tuh rơdêh dâo anai, tuh kơ bruă brơi ngă bruă, hmâo ƀơ̆ng prăk lu. Mông anai yơh ƀing ih ƀu dưi anai ih kơñăm ngă kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiaŏ đeh hơdră anai ta mă bruă kơ arăng anai yơh, arăng či dưm ƀơi anăp. Hiư̆m pă lĕ, tui mơ̆, ta pơhiăp kơ ană ƀôn sang. Sŏng mơ̆ ta rơwê hăng ană čô ta pô. Mông anŭn ta hăng mĕt wa, tăm lâo. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui, mơi mơtă mơtăn, tơlơi yơh dleh. Ră ruai ƀôn sang anih ta jĕ. Mơnit anai hrơi anai rơkâo ih pơdơi. Anăm kơsung ngă kơ ană ƀôn sang Dega ta ôh. Yua bruă anai ƀu djơ̆ đuč đač ôh. Dah bruă ih nao pơ hma thâo mơdơi. Dah bruă ih mă bruă thâo ih mơdơi. Samơ̆ bruă kơđi čar anŭn dah hiư̆m pă, ñu thâo brŭ thâo luč mơ̆ ñu thâo. Tui rơnŭk kâo đơi ƀuh lu mơnuih thâo djai djai hĭ laih đa. Mơi dŏ sang krư̆, mơi dŏ sang krư̆, tơm gŏp mơi dŏ sang krư̆ đa djai đa hơdip yơh. Hơdip laih anai tui kâo dŏ pơ anai dŏ, tơm kâo dŏ gŏp mơi dŏ hmâo 10 tơm čô laih djai. Yua ñu dŏ ñu ƀu tơbiă đuaĭ ôh. Tui kâo yap mă mơ̆ng thŭn 2008 dih. truh anai hmâo dŭm pluh čô lĕ djai. Pơ đa lĕ ƀu hmâo djai, arăng mă kơ lĕ anai krư̆ dơ̆ng anai ƀu yơh. Tơ kâo pô tlaih pơ ngao. Lĕ hmâo ayŏng adơi ta tlaih hmâo pơ ngao dih samơ̆ ƀu hmâo pơdah đĭ ôh. Yua hơget lĕ? Kiaŏ tui tơlơi pơmĭn gơ̆ kơƀah mĕt wa. Mơi kơ ta kăn lĕ, kăn ƀuah kơ ñu pơtô, kăn ƀuah kơ ñu sŏng kăn lĕ ñu kơtang lĕ mơ̆. Yua dah ñu thâo ƀuh kơ bruă ñu ngă. Ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Anŭn ñu ƀu kiăng pơdah ôh jing. Mơsĕ anŭn Jrai New Free, mơjưh tơlơi yet leh, bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah. Hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi pơdah lu hloh, brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu. Tơlơi ană ƀôn sang čar kơmar ta ƀuh klă, kơ tơlơi hơdră, ta mă bruă ră anai, Yuan pia chiến lược, hăng tơlơi rơnŭk rơnua anai. Anăm nao hăng tơlơi hlơr anai dih ôh. Leh nao hăng tơlơi hlơr anai, abih bang bruă brơi hmâo leh pơphun kha mă bruă kơ ta. Samơ̆ ta kơblah hăng tơlơi pơhiăp pơđung. Leh pơ kơ bruă ngă anŭn brơi mơnuih mơkŏn hmâo mă brơi kơ ta leh. Tơdah ta thâo gum gôp. Anŭn tơdah ta ƀu thâo gum gôp ôh, ta ngă kơ arăng ngă mĕt anai, prai mĕt dih. Prung ayŏng anai anŭn, tơlơi anŭn sa hơpuă mơ̆n ta ih pô. Mông anai Jrai New Free mơjưh tơlơi yet leh, bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang khăp ing.